Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Februari 2025, roibaror hóbor esteklal gorá zar onora beggúnore. Aijjar hóbor onorar fúañti así añí Jamil. Foila cúrut sai aijjar Arobi hóboror surki ókkol. Rohingya ókkolore atokbadi Mog bagiye jenosaid goijjé dé híinor sabut onna neeli aiyér. Maungdot militari kaunsil maimong furiyóre Rohingyar gura fua uggwar theng siri giyói. WFP report mozin Bormar mazé 15 miliyonor uore manúic ókkol wacá tirecá dukkót asé. Boidecór hóboror surki. Gazzar dointu Hamase dóriyoré bon gorí rakíl dé héndilla tin zon Israilor manúic eri diyé. Hóboror húlasa. Arkan Maungdo tounot mazé atokbadi Mog bagi ókkole nizor monzokka mozin bekanuni benahusur Rohingya ókkolore jenosaid goijjé dé híinor sabut onna só lagatar neeli aiyér buli New Humanitarian hóboror midiyattu Januari macór 30 taríkor din hoiyé dé híyan zana giyé. New Humanitarian hóboror midiyaye 2024 son August macót atokbadi Mog bagi ókkole Rohingyar maiyafua uggware rep goijjé dé ar maiyafua híbar hócomore militari kaunsiye mari félai baade atokbadi Mog bagiye maiyafua híbare rep goijjé dé híyan zana giyé. New Humanitarian hóboror midiyaye atokbadi Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore jenosaid goijjé dé híinor sabut onna só zahér goijjé dé híyan zana giyé. Goto hoyek din age atokbadi Mog bagi ókkole militari kaunsil hókumotor manúic dui zonore toziya diyoré mari félaiyé dé híinot Fortify Rights-e ICJ re tadarot goríbolla hoiyé dé híyan zana giyé. Bormar babute tadarot goré dé tonzim IIM e tadarot gorí baade Rohingya ókkolore jenosaid goijjé dé híinor bisar gorí baade Arkanot mazé abbar cánti wafes anonnan dorhar óiye hoiyé dé híyan zana giyé. Ehóno atokbadi Mog bagi ókkole Maungdo, Busidong aró oinno oinno toun ókkolore kobza gorí rakí Rohingya ókkolore benahusur bekanuni zulum ottasar gorédde híinor sabut onna ókkol niyolai anédde híyan zana giyé. Rohingya ókkolore baade yó aró oinno oinno koum ókkolore yó zulum gorédde asé. Héndilla Folwa tounot mazé yó Ceng koum ókkolore bekanuni benahusur zulum gorédde hétolla. Héndilla Folwa tounot mazé yó Ceng koum ókkolore bekanuni benahusur zulum gorédde héndilla Ceng koum ókkole atokbadi Mog bagi ókkolor dorkar nái hoiyóre horotal goijjé dé híyan zana giyé. Arkanot mazé zetodhúilla koum ókkol asé hétodhúilla beggúnore atokbadi Mog bagir hamot mazé gola foribó buli hoiyóre bola zuri gorédde híyan zana giyé. Arkan Maungdo tounot mazé Hayong Helir Gunafarat Januari macór 29 taríkor din zalem militari kaunsiye maimong ókkol buwá gorí raikké dé héçe bum furiyóre maiyafua uggwar theng siri giyé dé híyan zana giyé. Bum furi zohóm faiyé dé híba óilde Kurcit Alomor 7 bosóijja gura fua górottu nise lamedde héçe militari kaunsiye maimong buwá gorí raikké dé híba furonor zoriya zohóm faiyé buli Maungdottu Rohingya ekzone beci perecanir sáte Arobi cónor mazé hoiyé dé zana giyé. Zohóm faiyé dé fua híbare atokbadi Mog bagiye dabai gorédde híyano zana giyé. Militari kaunsi ar atokbadi Mog bagir dormiyanot mazé larái óiye dé thaimot militari kaunsil bum ókkol buwá gorí raikké dé híin furiyóre din bo din Rohingya ókkol zohóm fat asé dé híyan zana giyé. Bormar mazé 2024 sonot beci doromoro larái gorónor zoriya ehón 15 miliyon manúic wacá tirecá dukkót asé buli WFP report mozin zana giyé. Goto 2024 sonot mazé 3.13 miliyon manúic accíl dé héntu ehón 15 miliyon ógiyoi buli WFP report mozin zana giyé. Ehón Arkan, Keceng, Ceng, aró ze zaga ókkolot mazé larái óiye dé héçe Hána fina no tákonor zoriya larái corgo ókkolottu wácca tiracca zindigi haça forer buli WFP ye hoiyé dé híyan zana giyé. Ehón Bormar bútore 90% tounor mazé larái gorí Bormar zalem militeri kounsile no fariyóre eri di giyé dé híyan zana giyé. Ehóno Arkan, Mogwe Dhain, Erawadi Dhain, Keceng, Ceng, aró oinno oinno elaka ókkolor mazé lagatar larái zari asé dé híyan zana giyé. Bormar mazé dec agagura larái ónor zoriya larái corgo ókkol háile no fariyóre rifuzi ókkol bari zargói hoiyé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor, 2024 son Oktobor macór 7 tarikór din dóriyóre bon gorí rakílde tin zon Israilor maincóre Hamase eri diyé dé híyan zana giyé. Hítara óilde Kek Sigel, Ofer Kaldron, Yardar Bibas, itará tin zonoré alok alok zagattú dóijje dé híyan zana giyé. Gózzattu Misirot mazé zaiyóre ocúk óiye dé ar zohóm faiyé dé héndilla Folostini ókkol dabai gorí faribólla 9 mac lotiyóre Rofá cimare foóila bar hísafe kúli diyé dé híyan zana giyé. Jenin ar Tulkorim rifuzi kemor mazé Folostini ókkolóre target goríyoré Israilor zalem fous ókkolé giri rakí ek háftar bútore 10 zonor uore Folostini ókkol mari félai dé híyan zana giyé. Gózzat Israile larái gorí 47,487 zon Folostini mari félaiye, aró 1,11,588 zon Folostini zohóm faiyé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarik Oktobor 2023 son lóti 1139 zon mari félaiye dé asé, aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar beci sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.